Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, liuhusi Unidade Espesiál Polísia UEP, ohin halo nia aniversáriu ezisténsia ba dala 16, hahú iha tinan 2009 to'o 2025. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hateten, ezisténsia UEP importante, tanba nu'udar unidade ida ne'ebé maka sempre prontu hodi fó resposta no kapasidade ne'ebé aas atu hakat ba situasaun ne'ebé risku no komplikadu. Forsa orden. Aas atu hakat ba situasaun ida ne'ebé risku no komplikadu. Unidade ida-ne'e maka parte estratéjika ida iha PNTL. Misaun unidade ida-ne'e diversu tebes, ne'e envolve iha área espesífiku sira ho empregu operasionál ne'ebé la para durante oras 24 nia laran, mezmu iha kondisaun tempu no servisu ne'ebé difisil. Tanba ne'e, misaun Unidade Espesiál da Polísia importante tebes atu fó seguransa ba ema hotu iha Timor laran tomak. Nia esplika, dixiplina mak sai baze ba ierarkia no efikásia operasionál. Forsa espesiál ne'ebé la iha dixiplina bele sai vulneravel no perigozu ba nia an no ema seluk. Maibé dixiplina transforma ema ida ba ekipa ida sólidu, konfiavel, tanba dixiplina mak forma karakter, orienta atu aseita desizaun no garante konfiansa públiku ba iha PNTL. Misaun Unidade Espesiál da Polísia importante tebes atu fó seguransa ba ema hotu iha Timor laran tomak. Dixiplina, profisionalizmu no espesializasaun. Dixiplina mak baze ba ierarkia no efikásia operasionál. Forsa espesiál ne'ebé la iha dixiplina bele sai vulneravel no sai perigozu ba nia an no ba ema seluk. Iha operasaun espesiál no kompañia seguransa pesoál, misaun jenériku unidade ida-ne'e mak atu garante pás no estabilidade, atu ema hotu bele ezerse nia direitu no liberdade. Garante vijilánsia no protesaun ba pontu sensivel no estratéjiku, nomeadamente infraestruturas, aeroportu, edifísiu públiku i outrus. Kona-ba espesializasaun, dezafiu interna evolui maka'as no dinámika kriminalidade organizada, ameasa sira iha fronteira, distúrbiu sira no terrorizmu ezije resposta téknika moderna ho kapasidade ne'ebé aas, esensiál tebes hodi hetan treinamentu beibeik, aprofunda koñesimentu téknika, domina iha tátika no uza ekipamentu ne'ebé adekuadu. UEP nu'udar parte importante ida iha PNTL, tanba misaun unidade ida-ne'e diversu tebes, nia envolve iha área espesífiku sira ho empregu operasionál ne'ebé la para durante oras 24 nia laran.